Pamiarsa, salami pandemi COVID-19, pawigunan toya bersih ring Kuta Selatan miwah Badung kajantenang dahat tedun. Nanging sasampun pandemi matilar, katarkayang pabuat toya bersih ring wewidangan ITDC Nusa Dua kantos 10.000 meter kubik rahina. Direktur Utama ITDC NU, Anak Agung Istri Ratna Dewi maosang pinaka pahan usaha ITDC sane nglimbakang widang pelayanan utilitas ring kawasan pariwisata, paiketan dane setata mausaha nincapang srana miwah kualitas layanan. Silih tunggilnyane malarapan nyakayang toya bersih sane nglantur tur tegteg ring wewidangan De Nusa Dua saha De Mandalika. Paiketan dane pacang mastikayang ayahan panyiagayan toya bersih, inggihan indik kualitas, kuantitas, tur kontinuitas suplai sida kajangkepin majeng para pelaku usaha miwah wisatawan ring wewidangan pariwisata De Nusa Dua miwah De Mandalika. Pabuat toya ring De Nusa Dua katarkayang kantos 10.000 meter kubik rahina yening pandemi sampun matilar. Panyiagayan toya anyar sane nglantur pacang sida negepin layanan utilitas De Nusa Dua sane kakelola olih ITDC NU, minakadi projek pengolahan air limbah ring Lagun Nusa Dua, pengolahan air bersih miwah irigasi, pembangkit listrik tenaga surya, saha penyiagayan neutral infrastruktur miwah layanan teknologi informasi komunikasi. Sugiadnyana, Denpos, nguningayang.